Halleluiah. Lungdam hang ei. Na khempeuh hoih ci sak le tuni tak hong kilawm pan ei. Hong hi zaw deuh ei. A yang ina, ina ci mah bang ina, pu kilawm tak, pa kilawm tak tawh a mi ina. A yang khat lam pan tha ngah kai ve. Ba tha ngah kei hiam cih leh na hi worship sungah khawm kai ve. Nupi kem, papi kem cih pen kaikhawm hak mahmah ai ve, amah inn vai lo vai zong a tam hi na. Tutung bang pen a tam zaw nupi papi kem ve. I hih manin ah nakpi takin a tha ngah ing. Halleluiah. Halleluiah. Lam to le guai. Topa hoih hi kei a dingin ci khawm a pia le guai. Topa hoih hi kei a dingin. Topa hoih hi kei a dingin. Topa hoih hi kei a dingin. Khut beng Topa pen sia sia le. Topa hoih hi kei le ka innkuanpihte a dingin khat thum. Topa hoih hi kei le ka innkuanpihte a dingin. Topa hoih hi kei le ka innkuanpihte a dingin. Topa hoih hi kei le ka innkuanpihte a dingin. Khut beng Topa pen sia sia. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanna khat thum. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanna. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanna. Khat vei lai. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanna. Khut beng Topa pen sia sia le. Topa hoih hi a tawntungin khat thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Khut beng Topa pen sia sia le. Lungdam hang ei le. Dena kong koihsak pen nong kap sin aw le. Hei, tuni hi gen ni a, ka dak mei phing pok keng ina, gal kawm ni na. Piangthakte dinmun singlamteh kalpui. Aw, tua tawh. Ki mu sia ding hiang ei. Piangthakte dinmun ci le singlamteh kal thum. Ei, kal khat, kal nih, kal thum hong ding ding tua ciang ina liu na man ding maw. Lai Siangtho sim masa phot ni le. Korin masa a lian 11 a neu 12 panin a 13. Korin masa a lian 10 a neu 12 pan 13. Lungkim takin ka om zo hi ci-in a kingaihsun mite a puk lohna dingun kikem uh hen. Na tuah uh zengnate khempeuh pen mite tuah ngeingeite mah ahi hi. Pasian citakin a thuciamna lenkip ahih manin note thuak zawh loh ding zenna hong thuaksak lo ding hi. Zenna na tuah hun ciangun zong na thuak zawh nadingun thahatna hong guan ding ahih manin na suahtak zawh nadingun lampi hong honsak ding hi. Philippi a lian 2 a neu 12. Philippi a lian 2 a neu 12. Tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, note tawh ka hong omkhop lai-in ka thu nong man tawntung uh mah bangin, tu-in note tawh ka hong omkhop loh hun ciangin zong ka thu nong man ding uh thupi zaw lai hi. Pasian kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt unla, amah in note a hotkhiatna thu a cingtak na suaksak un. Tua pen piangthak khinsate Paul in ah Philippi khua piangthak khinsa thumna sa mite a laikhak ahi ve. No Philippi khuate kiangah cialpi bawl crusade bawlin kong pai lai-a ka thu nong man dan mah un, ka ciah khit ciangin zong tua hun lai-a na lawm dan mah un ah ka thu nong man ding uh pen thupi zaw hi. A nihna, Pasian pen kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt un ci ci cia sia le. Pasian pen a tamzaw i up ding i kihanthawn hi, kihtak ding kimangngilh le. Tua hi-in ah Pasian kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt un. Amah in note a hotkhiatna thu, hotkhiatna na ngah uh hotkhiatna pen Pasian in hong cingtaksak ding hi ci lo in ah, nang nangmah hotkhiatna pen cingtaksak in ci ahi ve. Halleluiah. A kammal khut bengna tawh kipsak ziahziah ni leng. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khai le, i tentan, i sermon paisuk pan ni. Piangthak khinsa khat i kalsuan zia ding singlamteh kal thum. Tuni a pen pianthak nang hi lo. A piangthak khinte a kalsuan zia, ama i kingakna singlamteh kal thum. Tua hi i gen ding maw? A khatna, mi piangthak i cih kuate hiam? I phot ai le lai muan ding pak hi le hang. Ei leitung mit tawh piangthak le piangthak lo bangci pi teh, bangci tawi teh, bangci manlang na hiam cih leh, a tamzaw, mi a tamzaw in a gamtatna tawh en ahi. Tua pen hoih tawh a kibat hang, man lo, sorry. Mi khat piangthak maw, piangthak lo cih pen a gamtatna tawh tawi kiteh masa lo, pi kiteh masa lo in ah, amah a sungah thih khamuanna nei maw nei lo cih tawh a kiteh ahi ve. Ahi na, tua leh a gamtat hoih mahmah kei napi in a sih khit ciangah a pai nading sih khamuanna a nei lo leitung a tam a, a tam ahi. A gamtatna kong etteh bat ding hi lo. Itna nei, lungduaina nei, thumanna nei, cihtakna nei, siangthona nei, cimawh gentheih huhna nei, kong takah huhna, leitungah etteh tak mahmah mi pawlkhat i bat lo om lel hi, en le khuadak le hang om ahi ve. Khuasung makai ding khawngah hoih ahi ve, sungkem ding khawngah muanhuai ahi ve, hausa ding khawngah kimuang ahi ve. Itna nei, lungduaina nei, thumanna, nuntakna siangtho nei, itna nei, cimawh gentheih khual kei nei, kong takah it. Ahi hang, va dong khiankhian lecin, na sih khit teh na pai nading khamuanna na nei hiam? Va ci lecin, a vek bel thei keng, khat le nih na, tua lian bel nei ci, hong ci om ahi. Tuate pen bang kici, mi hoih kici, piangthak kici lo ahi. Hong ci lo, mi hoih le mi piangthak. Tua na tel ding kisam ahi. Tua hi ciangah amah pen a gamtatna hoih mahmah lel, ahi hang a sih ciangah sih khamuanna, na khamuanna nei lo ahih ciangah, a pai nading cih khamuanna a sungah nei lo ahih ciangah pen mi hoih bel ahi ve. Etteh tak hi ve. Ahi hang a sungah khamuanna nei lo ahih ciangah tua pen piangthak kici thei lo. Piangthak kicihte pen a gamtat tawh ki-en masa nai lo, en lo hi lo. Ki-en mah, amah kal nih kal thum pai ding ka ven na lo mang nai lo ding nai lo. Amah a sih khit ciangah a pai nading sih khamuanna a neih vilvelna pen piangthak kici ahi ve. Halleluiah. A sih ciangah a pai nading khamuanna nei lo a gamtatna i bat loh hon khat leitungah mi a om ahi. Na Meiteite khawng gilo na ciang ei a vek bel thei khang ei sang a gamtat uh a hoih zaw hon khat om veve na ding. Ko lamah zong ka Kawlte uh milim biak ka cih hanga nu le pa zahtakna khawng, cimawh gentheih huhna khawng, itna nei khawngte ei bat ding hi lo ahi. I Covid lai khawng bangah zong pen huhna kihawm tek mah ahi. I Kawlten zong hawm, ei miten zong hawm, ei Khristianten zong hawm ahi. Ahi hangah ei Khristianten a hawm leh biakinn sungah hawm ahi. Covid hangin ah antak le sathau le besan hong kihawm ding hi, pawl sung teng bek lian kipia ding hi, ci pah le. Dai ne, amau pawl na suak kei leh kipia lo ding hi le. Na Kawl milim bek te uh, hell tung ding na cihte uh, lamdung a hawm ahi. Mi na hih nak le nga ding hi le. Amau pawl khul lo, mi na hih le kipia ding hi le lai. Ko lamah tua zi nangawn, bazar nangawn kipai thei lo ahi te mah, lockdown ko pai ciang maw. Ahi ciangah ko sanpiuh ci ung ina, no tua na sawh ciang nang te uh ahi. Tuate pen kimuan hi. Ei Khristian piangthak ing a ci kei te pen koi a guan hiam ci Amah Kawl van e. Na Kawl hell tung ding na cih teh lam tung a huan. Mi na hih nak le ne kha ding. Mi na hih pongbong le ne kha ding. Ei a te bel amau pawl hi ki ne kha lo. A taktak ci leh na gamtatna cih khawng uh pen na Kawl milim bete khawng uh i gal a hell tung ding na cih teh uh hoih zaw lai le le taktak huai. Biakna thu taktak a hoih zaw lai huai. Tua ciangah tuate sih khamuanna a nei a pai na ding nei lo. Nang le keite pen i gilo ve bang hanga. A lamtak tak ho ke thak thei lai kai ve ua. A hi ding mah pha mawh lo. Jesu Khazih hanga mi dik tak hi mawh. Hi a lam tek pen a gilo taktak ka hi lo. Nang ci hanga amah pha mawh lo. Ka khial thei nawn kei ding hi cia kilam zong hi khol lo ai. I khial zelzel hong maisak Topa tungah lungdam a kilam hi phot ai. Ci dong ka khial nawn kei ding, halleluiah cia kici. A gilo zong lam ve, i zong lam ve, lam he than phot sam ve a. Pi kipeh nai lo ding ve. No a lam le pe, no a lam lo pe lo, i gil dan tuan lo lel mai ciang ua. Tua ciangah Johan masa a lian 5 a neu 13 ah nuntak tawntungna nei khin na hih lam uh na theih nading un lai ka hong khak hi ci. Tua ciangah nidangah gupna thu a kigen cih lai-a bang tawh kigen hiam cih leh vantung gam tung ding le tung lo ding pen i sih khit teh thei ding. Tua tawh kigen hi. A lian a kang tokhom tungah Topa Jesu na tu ding. Ei leitung mi khempeuh tua tokhom mai-ah kigual ngetngat ding. Tute zel lam, kelte vei lam. Hell pai ding le van na pai ding pen na sih khit tua tokhom kang mai pan kitel pan ding. Tua pen i gospel masa hi. Tun tua hi lo. Tua kei hong gen gospel pen tua hi lo. Na sih khit teh kithei pan ding, tua bang lak nawn ding. Na dang a tak teh tuikhuk to pan ve. Bai nei lo. Tua hi ciangah vantung gam tung ding le tung lo ding pen cik na thei ding, tun thei ding. Amen. Na theih nadinga lai kong khak hi ci a, lai hong kikhak. Nuntak tawntungna nei khin na hih lam na theih nadinga lai hong kikhak. Tua ciangah mi piangthak i cih kuate silem vantung gam tung ding cih sunglam khamuanna tawh hong gimgemte piangthak kici a. Halleluiah. Vantung gam na tung dia lawm cih thei lo tu. Mah sa lo dia, lawm thei tung ding mah cih lo dia, cih dan hi lo. Kam a phat leh cih dan hi lo ai. Kam thu dan hi lo ai. Numei le pasal na kitel sensan mah banga kitel ding, vangam na pai ding le na pai lo ding. Tua na tel nadinga gupna thu a kigen, crusade a kibawl, tentan a kipia hi. Tua hanga Johan a lian 10 a neu 27 ah, ka tuute ka khut sung panin kuamah in hong sut zo lo ding hi ci. Nang pen keel hi loin Jesu hanga tuu na hih nak leh ka khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi ci. Amen. Na ngai o, na ngai o. Na pianthak nai kei le bel na ngaihsun pai la, kong gen thei kei tua bel. Tua kong gen pen piangthak khinsa, Jesu Honpa le Topa a sang khinsate pen gupna a ngah nai lo na le gen thei kha, a ngah taktak na hih leh kitan ngei lo ding gupkhiatna hong pia hi Pasian in. Thang Khan Thawn in bang hanga gupna kitan lo hi cia awng awng hiam cih leh, khatna hong pia pa Pasian muanhuai. Hong pia pen mihing hi lo. UN te hi zenzen lo. Kalate hong pia hi dihdih lo. Nang hong pia khawng hi leh zong lak kik mai thei mah na. Hong pia pa pen van le lei a bawl Pasian. Hong pia pa muanhuai a lak kik dinga hong piak hi lo hi. Hoih lua sa a, cing mahmah sa a, kici nei, hoih mahmah i ciang piak zong hi lo ai, na hoih lo thei a piak ai. Hallelujah. A tawh na ngah hi lo cianga na gamtat siatna tawh zong kitan lo ai. Tua pen a ngah taktak ni le ka cihna hi ve. Ahi na, tua hanga Luka lian 10 a neu 10 ah, na min uh kigelh zo ahih manin lungdam un ci ahi. I lam hethat kei, i lungdam nang taktak pen mawtaw na neihna khawng hi nai masa lo. Na zi neih khawng hi zenzen lo, na pasal neih khawng hi lo. Na lungdam taktak na pen Jesu Khazih hangin vantung gam tung ding cih ka min hong kiciamteh hi. Tua hangin lungdam un hong ci ahi ve. Tua na min a kigelh pen bangtan amah khan hong pia hiam cih leh, Mangmuhna lian 3 a neu 5 pan 6 ah, a gualzo mite tua bangin puan pah silh ding uh a, amaute min a kigelhna laibu panin ka phiat ngei kei ding hi. Tua muanhuai lel lo maw guai. Hong kiphiat ngei kei leh vantung gam tung ding tua hong ciamtehsak hi maw hi ve. Halleluiah. Tua hi cianga na min kigelh Jesu Honpa le Topa na sana kipan, hehpihna na sana kipan na min kigelh. Tua na min a kigelh pen ka phiat ngei kei ding hi. Tuni a kong gen pen khamuanna na neih ding thupi ahi ve. I gamtat a hoih laitak vanlam tai hethat, i hoih nawn lote hell a tai ngei ngai cih pen kum mah kitel kici lo ahi. Tua hi cianga tunin na min kigelh zo, kiphiat ngei nawn lo ding. Lai Siangtho in tua bangah khamuanna hong pia ahi ve. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 16 pen i sim cianga lot ngah lo lo na piangin i zongsak nasa khat tawh sim hi ve. A tapa khat hong piang leitung mite hi ci zalzal in hoih taka en cian lo na hi. A tapa hong piang dongin hi pahsak si nawn loin. Khatna kisia loin, nihna a hin tawntung theihna dingin, thumna a tapa neih hong pia hi. A masa a bang kisia loin na ngah gupkhiatna pen a kisia lo ci a ni Lai Siangtho in. Halleluiah. Ei, tua cianga na min kigelh phiat ngei nawn lo ding. Tua pen hoih taka khamuanna na neih ding thupi. Johan a lian 10 a neu 39, a neu 39 le 40 ah, ka Pa in ka khut sungah hong piak khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in a deih hi. Khat zong khahsuah loin hong kici hi ve. Tua Pasian kammal na up ngam ding a thupi ahi ve maw? Pen upna kici bek ahi ve. Halleluiah. Tuate Paikhiatna lian 32 a neu 32 ah Mosi in bang ci hiam cih leh, hih mite mawhna maisak in, na maisak kei ding leh vantungah ka min na gelhsa phiat in ci ahi. Mosi a min kiphiat maw, kiphiat lo? A phiat kei hi ci zong ki-at nawn lo ahi. A phiat hi zong ki-at nawn lo. A sawlna ciang tawh hawl ahi. Tua leh Mosi Kanaan gam lut maw, lut lo? Mosi Kanaan gam lut lo, lamkal ah si, Mosi si. Lamkal ah si, Kanaan gam lut lo. Kanaan gam lut lo ahih teh hell tung ding cih dan khat tawh amah Kanaan gam lut lo khempeuh hell a nenna pawlkhat om ahi. Egypt gam ah bangtung inntung sisan kitat tawh suakta hi. Tua pen Jesu sisan hang hi, ci-a kihilh ciang ahi ve, zong man ahi ve. Aia, lamkal a thumang lo teng Kanaan gam lut loin si ahih ciangin gupna kitan thei lam tentan a piate, tua inn tungah sisan kitat tawh suakta mah uh a, tua suakta teng khempeuh Kanaan gam lut lo hi. Thumang lo teng lamkal ah si hi. Jesu sisan in hong gum zo hi ci-in na lamlam na diandian hang, na gamtat a hoih kei leh Kanaan gam lut loin lamkal ah si ahih manin thumang lo teng nang zong Kanaan gam na lut kei ding hi. Hell tung ding ci-in Kanaan gam pen vangam a gen uh ahi. Kei ul lo. Kanaan gam tung lo teng hell den nading hi leh Mosi zong a tun kul a ve hell ah. Amah mawhsia te vangam tung e cih bang om thei lo, mihing i hihna kibang. Aina. Tua hi ciangah mawhsia vantung gam tung kenteh ci ding hen le hang la, mel kilamdanna mawhsia le Elijah kung sung ci. Vantung gam tung taktak te ci tuang kilam ai. Topa Jesu mel kilamdanna Elijah le Mosi van pan hong kung suk ai ciangah vantung gam tung taktak ci tuang kibel ai le. Kanaan gam lah lut lo ai le. Tua ciang Kanaan gam i cih pen ei a dingin ah kha gam, kha nopsakna, leitung ahih leh na ngawng dawi na khuaizu nek le dawn silh le ten i inn i lo i neihsate na tegehna ahi ve. Tua hi ciangah a thuman lohna suangpi a sanna hanga Kanaan gam lut lo bek a, a hiang a min ka phiat kei ding hi, dinai Lai Siangtho sim pen Pasian in na kipsak a, vantung gam tung taktak ahihna mel kilamdanna hong kilang kik ahi ve. Topa na hopih ciat ta hen. Amen. Tun nang le keite zong tua bang dan ding, Mosi a dan ding ahi pai ve. Gupna ngah dingah nang le kei a om piangthak tate hi napi ahi. Mosi a thuman lohna, suangpi a sanna, a thuman lohna, Pasian a hehsakna hanga Kanaan gam gah mu, thupha gah mu. Aina, leitung nopsaknate gah, thupha gah mu nuam lo khol lopi. Sakhi ne khawng i et, i gah le sang ne le nga nop zawng na khat om ai. I bang tha ngah zaw kai. Mawtaw hoih khawng i gah le sang ei tuam le nga nuam zaw ai. Thupha gah muh bel ci le guai. Nuam mel kei. Tua ciang piangthakte bang hanga dam thei lo, piangthakte bang hau thei lo, bang hanga gualzo thei lo i hiam cih leh Mosi mah banga lamkal ah thumang lo, piangthakte thumang pha lo i ciang Kanaan gam gah mu i. Ci mai leng. Mi inn hoih khawng en den ke. Na hoih Kanaan gam gah mu hi mawk ai. Aya, thupha ah bel gah mu napi a kha nuntakna bel hum ai. Ka phiat ngei nawn kei ding hi. Hallelujah. Tua hi ciangah ei piangthak tate pen thu thum tawh hong ki-control lai. A gupna bel ta napi cin. Hebru 12 a neu 5, ka it mite thu hilhin ka ta hi. Hilhna tai a thuak lote ta taktak hi loin zawl ta hi, a kitel bel a piangthak nai lo cihna. Hilhna le taina a mang zote a nuam nuntakna ngah kik hi ci a. Tua hi ciangah ei piangthak gupna tang kei ding, halleluiah a cite pen i nungah hong ki-control in ah Topan thu hi lai. Piangthak lote bel kihilh lo ai, amau ta hi lo ai. Ei pen hong ki-en cik pah lian ai. Bawhlung sui ciangah zong tua a kikala phit tungte na koi teng a mat lai hiam cih leh tua a kuan sungah a om teng bek tua lai. A khesak khai wan pek a ti ci na. A pualam te bel a ve a te zong a phamawh hi lo ai. A mat kila lo. Hi lamah a ni ka thak thak. Kei bang bawhlung ka sui thei lo hanga phit tung thei vial kai. Khuado khat a ka khua uah bawhlung sui khat hong vaihawm uh in ah. Cim kai ciangah kei zong paisuk, puante khat teng del dal zaw lai. Paisuk. Tua leh tangvalte khat in ah, Sia Thawn, phit hong tum sin. Hong ci kiang, tum le nai ve ci sia. Tum pah. Amau bel kidim tak tau kei, tau bel khong a kitau kei uh hi na. Kei zong a gol dek tak lai tak a. Ti! Ka mawng mun le lawmte dak ngei ngai mut lo. Bang a! Kei zong pau lo, ka khe piak. A khe na bang, khe sang khai lua. Hi lo a sui bel, ti! Ti! Ci le, le sui sang khai. Kong mo khai wai sang ci ci khe. Amah nu ciang a ka gen le, bang e a kigen takpi ve a ci. Kei bel a cing thawng. A khel tak ve. teng a mat kilai hiam cih leh kuan sung teng a teng pen phitumte a mat a lai pen a khe sang khai lo tua ci duai. A pualam a te kila lo. Ei Pasian tate pen kua piangthak huam sung, tu huam sungah a omte i ciangah ei mucing te te hong kici ding hi na. Ei pawl pen thu hong kihilh lai hi. Pasian ta na hihna hi guai. Halleluiah. Late 89 tang 30 pan simsuk le, ka tate in ka thukhan nusia in ka biakna ngeina kipom bangin a gamtat kei uh leh amaute thupalsatna hangin ciang tawh gim ka pia ding a, ahi hangin ka itna ka khiam kei ding hi, ci a hi. Tua pen tha ngah leuleu kha. Tua pen kuate? Ta taktakte den mah hi. Piangthak lote hi lo. Hih lai-ah piangthaksate ka thu hong man kei leh ciang tawh satin gim pia ding. Ahi hang ka itna khiam kei ding ci a hi. Halleluiah. Tua ciangah thu kil, thuhilh i cih pen tua i crusade zong hi pah le lai. Thu na na i sam lo ai ve. Amen ciang tawh kingah hi. Thu tawh hong kisap lai-ah Pasian kiang a zuan theite pen mi hampha mahmah hi. Thu tawh a kingah lote ciang hong pai ding. Ciang i cih bang a hia, zato khawng pana Topa in hong sam thei ahi. Na khe langkhat khawng a kitan khite, na pianthak leklak pen, na pianthakte nih hong tuan kik lo na, a tan mah hi veve. Na mit langkhat a kitap khit ciangah Halleluiah na cih sang, a lang nih om lai-ah Halleluiah ci le pen men na hi. Zato khawng a thu i nget pen kha kibua hi khol lo ai. Kibua tak i nget lo phamawh hi lel lai. Kha na se mahmah tak ei le i nget lo phamawh hi lel lai. Topa aw, bang ci ni a kici. Ai na, tua ciangah tawsatna thuak thei. Tawsatna i cih mah hiam, i daupai lo. Vok khawi bang na vok pen a lu lam gol ding, a taw lam zum ding, a lu gol beubau ding. Vok pen a lu gol tam man lo, a awm gol tam man. Bang hang? A lu tuk kite lo. Hong ci le, piangthaksate pen, zui, piangthaksate pen bang hanga khangto thei lo i hiam cih leh, lu khan i hih manin, awm khan lo i hih manin, i lu gol beubau, i kam piangthak i taksa lam khan lo i cia. Tua hi. Na kiate lawng i la tua bel na cihna hi kei, kei cihna hi na kici bawk. Jesu ci le a lungsim le a pumpi khangkhawm hi. Na khandah man ding Topa kibang ta hen. Halleluiah. Tua ciangah a gupna bel tan kei mah hang e. Hehpihna tawh kipia hi mawk hi ve. Hell tung nawn lo ding, gupna mahmah na hi ve. Ahi a, ta hi mawk hi ciangah hong kipil nuai thei. Tun nupite bang, na tate pen sat na hi ve. Ahi a, hua lai-a a thumak kei lo a kilo lo kei khat, na vengte ta khat va sat le tet lo ten tha ngah lo ai. Heh diu e. Tuate nang zong na ta thumak lo khat, pai na ka thumak lo na ciang na sat laitakin na vengnu nu lu nong len phei ding ciang khat tawh kei zong ka et thei lo sawt le na len hong hu ni ngei maw? Ci nang ta bang kisai ia. Nang na sat hangah mi satpih ding deih tuan lo na. Pasian in hong it a tate hong sat in, ahi hang mi hoih, mi hoih thopthop ding pen hong phal lo lai ve Pasian pen. Halleluiah. Tua hi ciangah ciang tawh sat, a pai lo, i phone khawng mang dihdih, lei saisai thei luat lah hi khol lo. Tua hi ciangah, tua hi manin ah, nihna, a thumna bel Paunak 29 hi e. Kihilhhilh napi a mang nuam lote bawlphat kik zawh nawn lo dongin kisia ding hi ci a. Tua bel pi nih pi guk in pha belai pai ding hi. Inn pha bel hai pai ding pha la la la. I nuntakna ong la thei. A yang tua ciang taktak bel tam khol kei, om bel om veve. A yang tu nai pian teng khong ong tam pian kei. I phone khong kai to le ta lai pi khong bel ma ci kei maw. O zan ma lam kiho lo kei maw le khong kici. Nuntakna pen ong tong pian ta ai ve. Tua ahih manin gupna bel ngah mah teh piangthak. A yang a it mite thu in ciangtan sa. I nuntakna zong na thei. Tua pen khat lam lel lo a na theih dingah sat a uk kei Pasian hi lo hi. Sat lo phamawh ding khat a i om ciangah hong kibilvuh bek hi na. Sat a uk kei Pasian hi lo hi. Hong sat hong tektek Pasian hi lo hi. Na dau a pai ciangah, na lawhcin ciangah a lungdam Pasian hi lo hi. Halleluiah. Nang zong na tate san nading na kisin ngei na. A tate vuak nading kung fu sin cih bang om lo. Ka tang khat ciang ka tuk ciang phek phek cih bang om lo. I thuman lo ciang an zen zen ci u. Ong san nuam tektek Pasian hi sam lo ai le. Na dau a pai ciangah, na hauh ciangah, na lawhcin ciangah a lungdam i Pasian hi guai. Khut beng na tawh na kipsak ziahziah kong in guai. Halleluiah. Tua ciangah tuni singlamteh kal thum ahih ciangah kal khatna i cih bang hiam cih leh piangthak i cihte pen sih khamuanna a nei ngiungeute. Kuamah kuamah in bang ci ta leh kei bel ka si hi teh, vantung bang hun bang hun koi lai, vanleng tuan lai tang maw, koi lai maw, bang bang hun vantung gam tung ning ci sunglam pan khamuanna a nei gimgemte pen piangthak kici ei. A gamtat etteh tang mahmah, hoih mahmah kei a, nang zong a gamtat ban lo phial ding cina. Ahi a, sih khamuanna a neih kei leh mihoih kici, piangthak kici lo. Tua ciang tel thei a maw taw. Halleluiah. Tun tua kal khat sungah na om khit teh kal nih ang lut ding na bek ua. Nambat nih. Dawi na hong na hang un ci le. Wa ala. Ciang gen na Luka le, Luka siang le 10:20 maw. Dawi na hang un. Lungdam kei un la. Vantungah na min uh a kigelhna hangin lungdam un. Tun tua sih khamuanna na neih khit takteh vantung gam tung ning nong cih khit a, na khamuan khit, na pianthak khit takteh lungdam a cihna kal nihna sungah lut ding i ve guai. Ei Lamka lamte i thanemna hih kal nihna hi a. Lungdam a cihna sungah lut ding na hi. Zui mai sin ua le, lungdam ci ua le. Lungdam i innkuanpih, lungdam i pawlpih bangte a, a lungdamte nui, a lungdamte kap, awng, lasa, lam, diang, tua teng lungdam i innkuanpih. Lungdam khinkhian a om na. Kuamah theih loh kal a minthang a om na. Nang pen kuamah nong theih loh hang a minthang khat na hi aw. Kuamah theih loh kal a minthang. Tua ciang a ong ci le, lungdam ci le. A lungdamte nui, awng, lam, diang, lasa, kap zong hi veve, a lungdam a kap zong om ai. Tua pen revival kici, khanlawhna kici ai. Halleluiah. Tua khat vei khut beng nan tawh kipsak kei na muang siasia tawh na muang. Halleluiah, halleluiah. Ken a hi lai a, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, hoih, hoih i cih siasia sungah lungdam ding, lam ding, diang ding, awng ding. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah ci bang. Na khempeuh hoih, lam ziahziah ding. Amen. Lai Siangtho sungah lamna, kianna, otna, nuihna a lungdampi a om ahi. Lai Siangtho bang a gamta lo tektek teng kihawlkhia ni ci lehang a lam lo teng hawlkhiat masak ding. Bang hang? Late 150 tang 5 tang 6, khuang le lamna tawh Topa phat un ci ahi. I bylaw tua om hen la, a lam lote Lai Siangtho bang lian a bang ta lote kihawlkhia ni ciang a khut beng lo khempeuh mah lawt khiat masak ding hi lian. I kihawlkhia kei beng lai. Tua ciang a, tua ciang a Lai Siangtho Topa Jesu ngiat in dong lam na gen ahi ve maw. Tapa taimang hong tun ciang a khuang tum a kilam ci ahi ve. Luka lian 9 neu 21 pan simsuk lecin, hong kinawlkhin hong kipahpaih ciangin vantung na thaman uh lian mahmah ding hi ci-in lungdam un. Na diang un ci, vantung ah na diang un ci lo, tun na diang un ci. Dial a gen Jesu, lam a gen i Topa Jesu. Halleluiah. Isaiah 65 neu 10, 11 ah, nakpi takin lungdamin ka diang ding hi ci. Ka hai diat ding hi bel ci ve, sa sam kei na, hotkhiatna puanpi nong tuam. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi siasia le pai. Tua ciang a lungdam a cihna sungah pen lamna, diatna, otna, lasakna, kahna, nuihna a vek a pai hi. Tua pen revival kicihna. Tua pen hong kilam takte, a miki zong hong lam ve, a gilo simsim zong hong lam ve, a zate simsim lai zong hong lam ve, a nang zipitang lam zong hong ve, a nang tui zong hong ve, a uih zong hong ve. Tena nupite lam kei bang a zong a nang hon khat om ai ve. A bai mahmah lo ai ve. Phamawh lo, a khah simsim khong na om hiam lo i thei lo. Mawkmawk uh cei om ai ve. A khua zong hong gen mai ni. Buanli. Buanli ah nitak khat khanlawhna tung kinak lam. A kinak lam lo mahmah hang a, a paden paute uh tua bangah kihong thei bang om lo. Bit lua. Mekha, lum lai. Leivui kitung khut lak kinak lam. Kikawt bit pen. Kitu. Teci panna nupi khat hong ding. Lamna pianna pen Satan in kisuakta cih man lua hi. Teci pangpa. Ka pai lamah ka sungah puak lua, ka lam le tun bei lian hi. Nang bel suakta ve cin na lawm ta ding a bai ding hia. Nang bel suakta sa ve cin. A kha simsim khong dam hia. A hoih teng bek lam ding cih bang hi lo hi. A nam dik vita lam zong om thei. A gilo lua zong om thei. A zi tawh kitawng hi phetang lam zong om ai. Tua lai a phit kideh nai lo hi. Pasian a kiphat hi phot ai hi. A khut beng ai te a mi kipahna cih dan hi lo. A tawn a sui leng tum lel ding ai. Tua ciang a tua lamna sungah pen a gilo zong lam, a miki zong lam, a zunam zong lam, a nam lo zong lam, a thungen lian zong lam, a antang a kikhuk lo lo zong lam. A tang nei lo kei khan tang a zong lam. Kilam hi phot. Mat kila nai lo in a hoih tawh hoih lo tawh lam. Lungdam hi phot. Aw, Jesu ka mawhna maisak, kei a hoih lo lua khat mawhna. Mawhmaina ngah, gupna ngah ciang lungdam a kilam hi. Tua maw, na ngaihsun le ci. Tua ziaizuai lakpi ah leitung a zawhzawh lo hon khat a kekhia, a tolhkhia, a zo om hi ei ua. Amen. A zate a tui uh a khai ni a leitung zawh lote hon khat tolhkhia lian ai. Jesu Honpa le Topa ka sang hi ciang, tugem gam galkap lui man kizaihte bang a ci. Bangmah tol ngiat lo. Khuak tol ngai. Nang khuak tawh bangmah tol ni. Hei, chei, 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 chei. A tua ding nai. Kei pawl dang gupna ngah na piang a Baptist Church. Chin Baptist Association. Tugem gam. Ai na born again. Tua maw born again. Ding un, ding un cih lai tuksa sani mah tawh kibang ai. Tua ciangah lungdam sungah tuni hong kikhawm khempeuh kal nihna sungah a lut ngiat ding Topa thupha ta hen. Halleluiah. Khut beng a tawh na kipsak ko pai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah i thugen gen pen hiah Thang Khan Thawn i gen kong gen phangphang pen bang kici a hiah lungdamna thu kici a gospel a. Thunak kigen hi lo le, i mang khawng a kigen hi dihdih lo ai. I zite tawh kitotna khawng kigen hi dihdih lo ai. Lungdamna thu gospel kici ai. Tua ciangah lungdamna thu gen i ciangah lungdamna thu hangah hong lungdamte thai piak pah diam e, a nuite, a lungdamte hong nui kap kap diam. A tua lungdamna hangah a gahkhia nuihna kahna lamnate i deih kei le la gen loh vet siangtho ai ve. A lungdamna thu la gen nuam. Kilungdamin kilam le na deih lo ce. Sem gama misi phongte tawh kibang a. Sem gam khanlawhna tun cin lai-a khami hon khatin misi khat phong ce ve. Kamsang hon khatin a misi bel lungpiu peuh. Amau um ci uh. Keima bawlsak a lianzaw bawl thei ding Topa cihte. Jesu min tawh tho ci-a thu a nget kei uh leh, a Topa na thungetna dawng in hong tho to mawk a. Hong tho ciang bel ua lau bel koi sua sua koi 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 koi. Sa kum sawm uh a. A phong tek man sa sa kim a. A tua sa kum kim in bel e phon lo lel ding ai bel e. Si suak bel lo. Ei zong i pu i upate bangin ah, ka pawlpi sung ua khanlawhna hong tungsak in ci nangin ah, a khanlawhna tung le la deih lo zel. Ko kiangah ka upapa khat bangin ah, ka khangnote uh hong khangnosak in a ci nuam pen thu gen lo a, phe kei ding a ci. Ka khangnote uh ui meikang hong bangsak in. Phe kei ding a ci. Tua ciangah tuni-in hua revival sungah lungdam a nuai-ah Philippi a lian 4 bang, a neu 4 bang ci ta. Lungdam un ci le. Ka hong cihsa bangin lungdam tawntung un. Lungdam un bel leitungah a om lua, Kha Siangtho kosa a om. Lungdam tawntung un pen kha sung bek a om ai. Amen. Lungdam un bel i phone khat vei hong lem tangin halleluiah kinui vat thei ai ve. Aina, bang lo khat leitung vai-ah bel lungdamna om lele. Ahi a, lungdam tawntung un pen kha sung bek a om ai ve. Gilvah lungdam, gilkial lungdam. Cidam lungdam, cina lungdam hi mawk ai ve. Pasian tawh heh nei lo ding hi mawk ai ve. Tua pen khami kici ta ve tuate pen. Amen. Daupai lungdam, daupai lo lungdam. Pasian mawhsak nei lo. A at pa zong pawl uh hi, koi pana a at a, hotel pan hi lo hi. Thong sung pana a at a. Leitung piankhiat zawh thong kilungdam kiza ngei lo a. Ka thong kiat lungdam in ciah lungdam kohna za ngei lo ka. Thong sunga om pa a dinmun tawh kituak in om peuhmah leh mi lungdam a hanthawn het lo ding a. Ka thong kiat ta bang ta. Ci ci lel ding a. Ahi hang a aman kua kolbulte ngaihsun lo. Thongte ngaihsun lo. A dinmun ngaihsun lo. Philippi khuate aw, Jesu Khazih sungah lungdam tawntung un aw, ci-a hanthawn zo mawk ahi. Thong kia ta leh, kolbu khaukhih thuak ta leh, Jesu kiang pana ka ngah lungdamna pen kolbu tawh kisai lo, thong tawh kisai lo, ko innkuan dan tawh kisai lo, sum neih le neih lo kisai lo, cidam le cinat kisai lo, zawn le hauh kisai lo, Pasian tung khasia lo ding ci-a man lungdamna man ngah kha le khut bengin Topa pahtawi ciat lo. Halleluiah. Vaikhak ning ei. I thangah laitaka Pasian phatna i lam siasia pen nambat khat hoih lungdam hang. Ahi a, na khandawn Pasian na phat nop ahih leh na thangahna tawh na phat le phat zo lo ding lai. Kithangah den zenzen lo ai. Bang tawh phat zo ding na hiam cih leh phat dinga a kilawmpa Pasian hi. Kei thangah le thangah lo kisai lo. Kei thangneng thakhauh kisai lo. Kei cinat kei cidam kisai lo. Kei hong kigensia kei hong kipahtawi kisai lo. Amah Pasian hi. Halleluiah. Tua tawh na phat leh Topa tawh kizom zo den bek ding lai ve. Tua dingin Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ciangah ei Lamka lamte pen hua nambat nihna lungdam revival sungah na piang kisam. Tua pen kong muh zia. Tua ciang tuni ei zong lungdamna sungah a lut ngiat ding hi hang ei. Revival sungah worship dena zong ka nekna uah siavuante, i hausapu hi ta leh, hi a pastor pa hi ta leh, bang hong hih lamah te ka kipuah phat deuh ding uh nong muang hiam hong ci. Bangmah thu dang mu khol keng. Khat, worship, Pasian pahtawina le phatna le biakpiakna pen khangnote vaipuak dan le hun val thau dan ngaihsut kha la, biakpiakna taktak a sang ding. Ka cihnopna, worship te pai kei, halleluiah, cin kho uh kai tena worship pai kei. A mana thu a kingilh khit takteh upa kheng lua khat hong ding to kim ngam, hunpi kipan ta ni ci mawk a. Amah kipan nai lo bek, mi kipan hi. Amah kipan nai lo. Hun kipan na theih lohna, biakinn sung na lut phet a, music ten, guitar ten, keyboard te hong tum a, Pasian a kiphat phet a hun a kipan ta. Tua hi lian. Tua hi ciang a worship pahtawina le phatna le biakpiakna pen biakpiakna taktak a sang ding hi ve. Khangnote vaipuak a lawm tek in ai bang mi tung nai lo i te la sa bang dia kul lo, mi ngakna na om lo. Pasian phatna la le ko mai. Hong tun masiah ngak ding hi lel. Mi ngakna la sa lo. Mi kim nai kei ta bang kha sa tak dia. Kot kong kong a hang duai duai a sa. Tua ciang a i khantoh dan pen, huan lungdam pen ding hi sin a ding. Leitung ah na nuntakna, na kilamdanna, na kihonkhiatna, na malna, na hihna, na nosuahna pen huan lungdam revival sung ding hi guai. Halleluiah. Topa minthanna tak ta hen. Tu kal thumna. Hih kal thumna pen Tapidaw nuntakna i cih hi ta hi na, Christian life hi ta hi na. Ai na, kikhel ci bale, kilamdang, kibang nawn lo. Korin nihna a lian 5 a neu 17. Mi khatpeuh ci bale, Jesu tawh kimuh ciangin a mi lui ngeina bei in a mi thak ngeina a nei ta hi hi. Hua kal thumna pen a nunung pen hi na, i kiphatmawh zong hi ahi hi. Piangthak ngeingai na piangin a kikhel zo kua, a kikhel tawh a kithuah bel ding haksa mahmah hi. Tua ciangah ko zong tentan pia pia in crusade bawl kem bawl bawl in a, mi 200 bang tentan i piakna lakah kikhel tawh a thuah vilvel ding pen khat val nih val hi lo mu hi. Lungdam tek mah e. A khitui zong luang tek mah. Gupna zong sang mah e. Ai a, a mihing ngeina, a leitung vanzante a kipan kikhel tawh a thuah vilvel ding pen haksa mahmah lai zang hi pen. Tua ciang tuni a nunung pen na Tapidaw nuntakna hi a, hong zui le, ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. Halleluiah. Na tung pan a kilamdang khat pongpong om hamtang ding. Kikhel ci su le, kikhel a cih bel zate pan le tek nawn lo. Khai ni muam le muam nawn lo. Zu ne le ne nawn lo, nawn lo. Kikhel i cih pen nawn lo ai ve. A sia a gamtat pen gamta nawn lo. A pha bel paito nai lo hi phot. A sia a bawlbawl man bawl nawn lo. Tua pen kikhel. Nihna, kilamdang ci le. Kilamdang a cih bang ahi a, hia nu pen zan lam hong kikhawm kei lo hi maw. Sia Thawnte crusade a kipan hong kikhawm kei. A kilamdang ai. Hua pa pen zan lam a thunget kal khawng a ciah den kei pen tu na ngai kul a tu kei hi lo maw. Kilamdang. Amen. Lai Siangtho a sim ngei lo tu nong nei hong sim kei hi lo maw. Kilamdang. Thungen ngei lote hong ngen, kilamdang. Kikhawm nuam lote hong kikhawm, kilamdang. Halleluiah. Tua pen kilamdanna khat teitei. Kibang nawn lo ci bale. Na nuntakna sungah mi tawh a kibang lo khat a na om leh, mi tawh a kibang lo Satan khat ngah ding na hi. Khangno tangpha kei, khangnote a diakin na ngaihsut lo. Mi tawh a kibang lo den khat in om sawm le cin maw. Mi tawh a kibang lo khat mah Pasian in thupha khat hong pia ding. Ka gen nopna bang dan, mi thungen lo, nang ngen ding. Mi vakvak, nang vakvak lo ding. Mi kikhawm lo, nang kikhawm ding. Mi Lai Siangtho sim lo, nang sim ding. Mi na ut peuhpeuh muan thei tektek hi, nang hih lo ding. Mi tawh a kibang lo khat a na om det leh mi tawh kibang lo khat mah Topa in hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka sawm pen gen leng, mihau kitel leng kei pa zo lo ding. Leitung zan huai ciang a, USA khawng a haute, Kawlgam bup kum 50 hong vak zo ding a hau hi. Kawlgam bup in kum 50 sung bangmah sem mahmah lo ding. An nene ding, i mumu ding, suaksuak ding. Lawmte vang ma hi le inn khat. Tua nang mi hauhna bang ci dem nawn. Ei cycle second hand tawh taite a dia bai lo ding. Tua ciang kei bang pen mihau kitel le Thang Khan Thawn pa lo ding. Mipil kitel le tang 5 kum 5 ka sim le om lo ka ciang a pa lo ding. Melhoih kitel le hi peu pa lo ka ciang a pa lo ding. Liu peu. Mihang kitel le ong late khawng in ong tum le ei tho nawn lo ding. Mihang kitel le pa lo ding, mipil kitel le pa lo ding, mihau kitel le pa lo ding, pa lo ding vive ka ciang a, ka sawm khat om. Bang, mi lamdang. Ong zui, mi lamdang. Mihau a kitel le pa kei kha mah ni te, mipil kitel le ong kihel kei mah te, khut me khoi lak a pa kha kei mah te, melhoih kitel le ei kuan ong kilak ong ken te. I kithawi kei hang kuamah nu hei nawn kei. Khat vei ong kimu tawh mi lungkim pah mawk ai. Amah maw, lampi khawng ah hoih sakte tawm khat i tan a va hi lo hang ah i lunghimawh kik ai. A no zong thei uh ciang a thei. Nupite lam thei luai zen a. Melhoihte pen leng a pongpong i tawl lam pong hi. Melhoih lote pen bangbang ci lo napi kimu na pong. Tua hang a Sia Pau Khai in melhoih lo pen na lo napi nuam lo. Nei mah dan a te lo tum ngah ngah lo. Ei pawh pen khat vei i kimu phet na lo nang tawh i kimu lungkim pah le, ei kimu lo le, ka lungkim pah ding le. Amah i mu kik nawn lo, amah haw lo le. Melhoih kitel le ei pawl pa lo ding, mihang kitel le ei pawl pa lo ding. Tua ciang kei bang mi lamdang. Mi lamdang. Leitung ah mi lamdang om ai. Pilna nei khol lo napi lamdang si om kici ding. Na pa mah te khut pen a kuai ding. Sum le pai zong nei khol lo napi mite innkuan pen lamdang si om kici ding. Hih nu pen a mel zong hoih na khol kei lo, en dih ve, lamdang si. Mel hoih lo tatate pasalte khong a mel hoih thei ai. Mel hoih lo tatate zite khong hoih keukeu thei ai. Amah lah milim suai khial bang ken. A zina hoih lua. I et bang ciang a nang zi ding pang mai se ci khong a mai. Hei! Asa a mel hoih khol lo napi lamdang si. Pil lo lo napi lamdang si. Tua pen Topa khut mah ai ve. Amen. Sum sian zong a kim a pam a lamto ding u le nau zong milian zong om khol kei vo. Hihte pen a za pen hong pai kei vo. Lamdang si, lamdang si, lamdang. Nisim na nuntakna sungah mite hong simte lamdang si ci a omte pen Topa ompihna ai ve. Kole ni Topa pahtawi sim ko mai. Hallelujah. Acha, mi lamdang na hi dia thupi ai. Amah mi lamdang i cihte pen ko Kawlgam bang hileh Aung San Suu Kyi te khong mi lamdang a leitung in thei lai. Aung San Suu Kyi hong kei leh lawmten Kawlgam a om lam na thei lo hi i thian maw? A Thang Khan Thawn hi lo e, Kawlgam a om lam na thei lo hi la. Lamka khong kiphawk tuak lo. Tua hi ciangah Suu Kyi te khong pen mi lamdang. La siam mahmah, original khawng a, ama a siam ziau, kisin ahi lo, a i ci siam ziau te khawng, mi lamdang. Ko kiang pan a hong pai ko hi te khawng, kapno te khawng bang, a kisinsin hi khol lo. A ihmu khat phong le te sa ding hoih ding hi le lai. Ei pawl pen tuisa kan dawn ke, sa. Hong kingen kik nawn lo hi lai. Lawmte sa khat a lungkim lua hi lai. Tuate mi lamdang ai. Na ci uh na. Tua banga mi lamdang zaw deuhte pen, mipilte na tuate kum 20 cianga khat suak hi ci. Ei dante nisima leng khia. Suak suak. I pastorte na vak na a kawl uh heu kei ci. Topa thupha ci papa. Tua ciangah tuni hih kikhel, kilamdang, kibang nawn lo sungah nong nuntak nak leh mi lamdang khatah Topa nong bawl ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi siangsiang mana buai. Halleluiah, halleluiah. Zo ing ei. Na ngaih nop lailai uh pen na lungsim uh hoih sa lo kai. Tua kong gen teng zuih sawm taktak, a zuih sawm taktak hi lecin, Sia Thawn, tua te a gen ta uh hoih ta ei. Tua nong gen teng nong ka khantawn uh si khong nong ei nong cih ding uh ai. Zuih sawm lo hi ding nai le ma. A kei mi lim dan khat a hong tuan mawk hi. Lim lak dan khat a. A tua te na nuntakpih kei le ei tong hiang khangkhang kei pong mawk hi, ci khangkhang kei, ci khangkhang kei. Na kikhel kei mawk na kei pen mi lim dan suak kai. Tua hi ciangah tuni tua teng a nuntakpih dingin a Topa thupha ta hen. Halleluiah. Tua khang ei. Pawlpi tungah lungdam kohna gen nuam ing ei. Kiangah nuam takah, ya, PCI te kiangah Gate House ah hong kiaksak ua nuamsa mahmah ung. An lim pen, meh lim pen tawh vakin ah lupna zong nuam mahmah. Na khempeuh a kicing takin ah tawldam thei pen dingin ah nong koih uh a, nakpi takin ah ka lungdam hi ci. Tua pawlpi tungah pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah a mun tuamtuam panin ah, a nong vakte khempeuh zong Topa min tawh i mapanna ahih manin ah hong vak sawm a, hong vak kha lo zong a om lai. Tuate tungah zong na vekpi in ah lungdam. Tua ciangin ah lai ip ahi zong sum pe khat pe nih a kipan hong pia khempeuhte tungah zong Topa Pasian mite tungah na bawlna zahzah mawk na sak lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A minin lo le hang i khuak hi pat zawh hi nawn lo ahih manin vekpi tungah nakpi in ah lungdam hi cih tua lungdamna hong ko nuam ing in. Tuni bang zong, ya, Niangpawite, Khupte na, ya, Saint Paul te maw, Sia Hau Kheu. A tate na, a pa hang mah in zong kei hong it in ah, 2000 kum pan a ka kizom uh tu dong kum 20 val hi. A pa bang khan gual khat ka hih loh hang a, ngai mahmah in mi lamdang khat a zong ka tuat hi. Topa'n, a tate ama vang mah tawh a tate in zong hong it in ah, tuni bang sai ah dawl ah va pai in puan khat lei cih dan in pai phei ding, deih zahzah la ding ci maw. A tua ding sa leng mawtaw khat a sam ding kai. Kai. Te ding a si huak sawn ding. Ci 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 lang hi sam te. Tua hi. A ciah ta hi bang singbawi bang kai bet buak nang sungin ci lailai zang hi na. Tua bang a ko ka lei bang a nang e kia yung ina a innkuan Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Halleluiah. A kikal ah crusade tawlngak nading khawng zong hia Sia Mung in ah, Sia Biak Mung in, i program hong khakna sungah a awng hon khat hong ai ve. Tua sungah pen ka zinpi mai ciangah Sia Hau Khen ten kiat din ka ci hi ve. A yang a pawlpi teng mah in zong, hong it in ah bang le bang le kituat hi, hotel mah hiak hiak suk mun na tawl uh dam ding hi ci-in hong deihsakna uh tawh, hong giaksuak, na giaksuak in ah Pasian hehpihna tawh zong tua ciang zong Topan thupha hong pia in ah, Kawlgam in zong lawhcing hang ei maw Tawh Guai. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi in a lungdam cih tua teng gen ni. I mel a hoih hang kam siam khang. Crusade kizahtak ka bawl Sia Thawn a mel hoih cih a gen zan a ai lo kai. Kawla Tahan a crusade ka bawl lai bang ei gim lua phek tunga lungpi di ei. Ka kei a nupi hon khat in ah ka zang mah kikum kei uh. Sia Sawn bel a mel hoih in ong tak tak ci tak tak kei uh. Kei zong ka hem suak sim pian ai ciang na pau kei ding uh, thu gen phot ning ei ci se. Kal khat sung hong thu ka gen gen leh Sia Sawn bel hoih lo tak tak a ci teng lian mah. Tua lai a bel Manlong kate a kiluai kei lai hi. Ka ciah ciangah mawtaw tungah ka kah tawh leh kap nang nang lian. Kap keu kei lo. Hi ci mute kong ci mah. Oi, ta bek ing. Tua hi na. I kam siam khang in ah tua teng hi ci, nakpi in ah lungdam hang ei. Halleluiah. Tua in ah i kimuhna peuh ah, ai na, Japan khawng, USA khawng, Australia khawng ah i kimuh ciang, suang dai ah hi lo e. Suang dai te mah hi lo. Khen man ah hi lo. Australia. Ama maw dan dan e. Tua khawng a kimuh tak teh, Sia Thawn aw, ci-in a niangtui hong tai uh. Halleluiah. Ei, lungdam hang ei le. Tuni in ah Pasian kammal tampi tak pulak i ciangah a lamdang Topa'n a kivawh khai cihte pen Isaiah 55, lei-ah mawkkhiat lo ding, meilung Pasian kiangah mei vantungah a ciah to mah bangin ka kammalte a hawmpi in ka kiangah hong ciah lo ding hi, ci mawk ahih ciangah a kipulak kammalte Topa'n man nei taka ciahsak ding ci ahih manin mimal kuamah takin a hamphatna ngah ding hi hang ei guai. Halleluiah. Halleluiah. I la dingin ah Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh cih na zong khawm la. In ah, October 28 panin Cialpi, tuni October 30 ciang Crusade Cialpi pen Pa min, Tapa min, Jesu min tawh, Kha Siangtho min tawh ka khak hi. Tua la sa ding a, tua la i sak khit ciangin ah thu ngen ding a, a tawpna pen ah ken thungetna nei tawh khit tak ciangin ah, i hong mansak hi. Vekpi in a ding to ni le. Topa tawh tonkhawm in bangbang pianna bangin na gamta ding hi. Na gamta, hong sawlna bangbangin amah ca muangin Jesu nung na zui le. Na piang ngei ngei, na piang ngei ngei ding, na piang ngei Ina i khut bel ang to ne le. Topa'n crusade hong zosak ahih manin ah a masa pen in lungdam ko ding. A nihna ah tutung a lungdamna thu a kipulakna sungah thupha in zui ahih manin ah tutung tangah hong kigen lungdamna thu pana hong paikhia thuphate kei le ka innkuan a ding, ka pawlpi a ding, kei a dingin ka la hi in ah thu ngen ding. Tua ciangin ah hong pai lai ding thu hun khempeuh Topa tungah ap in i vekpi in thupha kipia in ah thu kingetsak ni, thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hong ei, lungdam hong ei Topa. Na min siangtho kong phat ni, na uk zawhna vangliatna, minthanna, pahtawina nei Topa.